Saba' engka pateppu-teppukku. Cocok. Pateppu-teppu. Keling madeceng na. Magi pale awo e na ditubbang? Magi awo e na ditubbang? Iya. Magi awo e na ditubbang? Aga? Pa matanre, delle mempe. Tenia. Tenia, tenia apa balina? Tenia. Jadi Wisseng iya. Pada delle mokkoi. Tania. Tania. Tania tu. Oh. Ah, boleh. Pada delle cabui. Oh. Iya, cocok to. Tamata. Pada cabui de to. Delle cabu to. Ba, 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 ba. Iya, de tulle. Lebih sih ko de tulle mokko. De tulle mokkoi. Deceng pale. Yang ketepat tepukku pale. Celingai napa? De mujara tu mulle jawab e. Kira-kira manu e aganna diteppu, de naccoe manuna. Passu, passu memang bisa ngatagatti. Aganna manu e diteppu, aga? Aganna manu diteppu, de naccoe manuna. Iya, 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 iya. Aga? Betelana. Oh, de, makkeda betele manu. Oh, makkeda betele meong. Ah, sangka. Punnana? Ai, makkeda punna manu. Iya, de. Kira-kira. Oh, anu, bulu-bulunna. Bulu-bulu manu. Oh, iya. Aganna kira-kira. Ikko, ikko manu. Ampunna ya, ampunna. Ampun ini. Ya. Ini. Contohna. Contohnya. Tello namporo. Tello amporona. Amporona. De terakhir tello amporo manu de, buat tello amporo. Jadi, ba cocok tero. Cocok ladde. Iya pale, iya pale. Ya, ini, ini, ini keto? Ba? Sana nak keto. Oh, mitta. Macam lagi ya, mantap tu. Ba, celinga, celinga mo. Ya, ya. Malaysia tu. Ba, ba. Kira-kira nulle ga pancaji puangngi batu, denre reppai. Hah? Kecap tu. Mana kata aku tanah tanah pergi? Eh, kenapa? Aku sedih mangkeling apa aku tanya? Jolo, jolo, jolo. Manengka nulle ga, nulle ga puangngi pancaji batu, denre reppai. Bah, kencai. Ya, nah, de tong usah alu ko ye. Akhir-akhir ini. Oh iya, iya, saba. Ampu kaya de, de bisa ye. Ya, de betul. Sering mette mantang. Disai. Jadi aga? Iya, de disai. Tadi coba iya. Iya. Anak apa karo ki? Pertanyaan tadi tu, jawab. Oh, udah tulis tadi. Tapi apa kayak, apa kayak? Iya, bahaya sebenarnya dia dibiarkan. Apa ya masalah agama? Bah. Bah. Loki matu makkeda nulle berarti Puang Allah Taala ke nulle to. Loki makkeda de nulle, ketu Puang Allah de nulle. Cocok apa ko ditanya banu ustaz, jadi ustaz taja banu ustaz. Taja banu ustaz. Apalagi kalau, iya, Pak, ko masalah agama, de udi sembarang apa balina. Di taja banu ustaz ya, dia tu minta, dia minta kalabe. Dia minta kalabe tu biasa boleh berjamaah, gitu labe. Nah, di denro mobil sila masjid ya. Kenapa lewat ustaz ya? Iya, tanah. Ya, apa nasa tu? Jadi? Ah, Ustaz itu. Bah, saja dulu, Ustaz. Cocok ni. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Itu dang, Ustaz. Apa itu? Anu, Ustaz. Mapateppu-teppu kasi bahasa habai. Oh. Nah, narapi pateppu-teppu na sabai ceddi. Beh, matana-tana seddi Ustaz lo di Bali. Tapi Ustaz biasa mettu engkalinga na, napalaccu-laccu ada tauwe, nalabonga-bonga. Di makkeda kata taja pale Ustaz dolo, apa ya, pakkutanang hubunganna sibawa agama, Ustaz. Anu pakkutanang, Ustaz. Nulle ga Puang Allah Taala pancaji batu? Na Puang Allah Taala, de nulle reppa ro betue. Ko kira, Ustaz? Itu ya sebenarnya pakkutana. Wissengngi pakkutanana tu digae teppe'na. Bettuanna dia tidak memiliki kepercayaan. Nasengi rasa natella itu makkukkoe ateis. Oh. Kan de mettu gaga nateppe'i ri alena Puang. Iya, Ustaz. Jadi ini pertanyaan dibuat untuk membuat orang ragu tentang ketuhanan. Makanya de mettu gaga naseng Puang. Apa itu pakkutana, nulle ga Puang Allah Taala pancaji batu, de nulle reppai. Iya, Ustaz. Ko makkedaki de nulle, makkeda, pupele carana mancaji Puang. Kalau dia itu lemah. Jadi pada intinya dia ingin membuat kita ragu akan adanya Tuhan. Ya matero, natellai naseng makkukkoe ateis. Bettuanna dia tidak memiliki kepercayaan kepada apapun dan siapapun. Kemudian, jadi dena sitinaja jadi umat sellengnge untuk makkutanangi pakkutanae. Dena dirusak. Dena. Itu. Kemudian yang kedua, yaitu pakkutanae, betul-betul dibuat untuk membuat ragu saja orang. Gitu. Apa kuasa-kuasa? Anu, degaga assalena. Ko makkutana tau e. Anu engka pada kutanang, maksudnya ada kejadiannya. Nah, ini pertanyaan tidak ada wujudnya seperti apa. Dia cuma menghayal dan menerka-nerka saja. Membuat pertanyaan yang kalau dijawab salah, tidak dijawab juga salah. Kemudian yang ketiga, iyaro ko dia makkutana tu, biasanya sibuk ki sappa jawabang. Iya, Ustaz, iya. Padanya ada, Ustaz. Jawab ini. Rasa ni puang na taro. Padahal itu tidak tentu iyaro pakkutana cocok. Oh. Biasa pakkutana salah, Ustaz. Biasa pakkutana salah. Padani kapang ya, Ustaz? Hah? Padani pakkutana salah. Salah. Betul kali ya. Betul, betul, betul. Karena capu gagai. Lalenna Quran ya, kada, "Innallaha ala kulli syai'in qadir." Bahwa Allah maha mampu, maha sanggup atas segala sesuatu. Ya. Jadi, jangan fokus pada jawaban. Apa biasa tu makkeda, makkeda tu dia, makkeda, "Oh, pakkutanana salah." Ya, iyana kenna. Oh, iya. Salah berarti iyana makkutana. Jadi, iyaro Puang Allah Ta'ala, dia mampu atas segala sesuatu. Sudah selesai. De'na perlu ditambah-tambah terus. De'na perlu ditambah-tambah. Apalagi makkutana bangsa dan ria. Alhamdulillah. Aro, kelingan ya, Ustaz. Kan rajo batak de? Ba, ba, ba. Ya, bisa to. Ya, bisa to ni. Minta tolong sa di si, jawab ni. Pakkutanana pale salah di. Pakkutanana salah. Lampe-lampe saya di patu-patu e. Cocok-cocok sih di den. Anu. Anu lucu banget. Patu-patu. Ya tu patu-patu e. Ya, wedding meto dia anu tacice-cice. Iya, Ustaz. Tapi de wedding maladde. Iya. Makkedai Nabitta, "Min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni." Bettuanna engkai mancaji tanra sokkurenna agamana seddi rupa tau, narekko nasalewi anu de maladde makkeguna ri alena. Oh, iya. Yarega di atuo-tuongeng linona, yarega ko ahera'na. Iya, Ustaz. Wedding moni pigau, tapi de wedding maladde. De wedding liwa di, Ustaz. De wedding liwa. Iya. Kembali patu tapuku ya? Wih. Cocok nih, Ustaz. Cocok nih, Ustaz. Iya. Halo. Penasaran kabela. Iya, Pak. Aga bicara rugina dendam? Dendam, Ustaz, di? Iya. Aga ro? Bicara rugina dendam? Anu ka, Ustaz? Tanya makkabala. Oh, de, itu balas dendam. Oh, balas dendam. Oh, balas dendam, makkabala. Cocok, cocok. Anu, Ustaz, taro-taroakko. Wah. Taro-taroang. Taro-taroang. Oh, taro-taroang. Ya. Coba nih deh. Coba, Wandi. Ampun, ya, Ustaz, deseng. Pak, ya, waktu ini mangkeling, ucau toka. Aga, Ustaz? Bicara rugina dendam, iya. Pajaguru mabbenni.